Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Турхан ялӗнче икӗ эрнене яхӑн пынӑ Алексей Кокель ячӗллӗ халӑхсем хушшинчи пленэр вӗҫленчӗ. Кӑҫалхипе вунулттӑмӗш хут иртнӗ пултарулӑх форумӗ мӗнпе асра юлӗ? Оксана Верликова корреспондент каласа кӑтартать. Пленэра пуҫарса янӑранпа Патӑрьел тӑрӑхӗнче икҫӗре яхӑн ӳнерҫӗ пулса курнӑ. Вӗсем пин ытла ӳкерчӗк тунӑ. Пир ҫине ку тӑрӑхри илемлӗ вырӑнсене, ял ҫыннисене чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине сӑнланӑ. Кӑҫалхи пленэр симпозиума ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен тата Беларуҫрен 12 старости килсе ҫитнӗ. Вӑл шутра Тутарстанран, Тюмень, Орел, Мускав, Хабаровск, Шупашкар хулисенчен, ҫавӑн пекех Беларуҫ Республикинчи Витебскран. Художниксем ӳкернисӗр пуҫне ӳнер шкулӗнче вӗренекенсемпе тӗл пулнӑ ӑсталӑх сехечӗсем ирттернӗ. Ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетсе Турханти шкулта курав йӗркеленӗ. Пирӗн пленэрӗн кӑҫал тӗллевӗсем кӑшт улшӑннӑ. Эпир ку пленэрта кӑҫалхи вӑхӑта тапхӑра пӑхса ытларах Раҫҫейпе Беларуҫ хушшинчи туслӑха ҫирӗплетес тесе турӑмӑр. Ҫавӑнпа та эпир ӗлӗк Кокеле пӗтӗм тӗнчери пленэр тенӗ пулсан кӑҫал ятне те эпир улӑштартӑмӑр. Ун ячӗ кӑҫал Кокель ячӗллӗ Раҫҫей Беларуҫ пленэрӗ. Унӑн девизӗ ӳнер искусстви союзлӑ патшалӑхӑн халӑхӗсене пӗтӗҫтересси. Патӑрьелсем Турханта ҫуралса ӳснӗ чӑвашсен профессиллӗ ӳнерне никӗсленӗ Алексей Кокельпе чӑннипех мӑнаҫланаҫҫӗ. Унӑн паллӑ ятне пула ку тӑрӑх пирки ҫӗршывӗпех пӗлеҫҫӗ. Кӑҫалхи пленэра Алексей Кокельпе пӗрлех паллӑ скульптора Улатӑр тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Степан Эрзяна та халалланӑ. Ҫавна май сӑрӑ ӑстисем унӑн тӑван тӑрӑхне те ҫитсе килнӗ. Пирӗн Кокель, пирӗн Турхан ҫак ҫӗре пуҫтарчӗ Раҫҫейри, Белоруссинчи пысӑк художниксене. Чӑннипе те савӑнатӑп. Эпӗ халь тӗрӗссипе представить те тумастӑп Турхан ялне художниксемсӗр. Ирхине тӑватӑ сехет, ӗнесене кӗтӗве хӑвалаҫҫӗ. А тепӗр енче пысӑк художниксем ҫак Турхан картинисене чӑннипе те ҫыраҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫакӑнта тӗрлӗ Раҫҫей кӗтесӗнчен килсе пирӗн хитре вырӑнсене илсе кайса пӗтӗм тӗнчипе салатса Патӑрьел, Турхан, Чӑваш, ҫавӑн пек пуян, мӗнле калас, хитре пулнине эпир пӗлтеретпӗр. Пленэрта ӳкернӗ хӑш-пӗр картинӑна художниксем Патӑрьелти Ҫӑкӑр музейне парнелерӗҫ. Паллӑ ӳнерҫӗсен ӗҫӗсемпе унта кашни кӑмӑл тӑвакан паллашма пултарӗ. Малашне ятарлӑ курав та йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Ҫак парнеленӗ картинӑсенчен кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ йӗркелесшӗн шкул ачисем валли малашлӑха курма, вӗренме выставка. Пӗтӗм тӗнчери пӗлӳ кунӗ ячӗпе вӗсене шӑп кӑна кирлӗ япала пулать вӑл. 40 ҫул каялла Турхан ялӗнче Алексей Кокеле халалласа вӑл ҫуралнӑ ҫуртра музей уҫнӑ. Унӑн пултарулӑхне малалла тӑсакансен ӑсталӑхне аталантарма ӳнер шкулне те хута янӑ. Унтан вӗренсе тухакансенчен хӑшӗ те пулин паллӑ сӑрӑ ӑсти пулатех. Ҫак ӗҫе пуҫарса яраканӗ вара Валентин Сергеев педагог. Музея 1908 ҫулта Коколь ячӗллӗ музея школ территоринче ҫуртне ҫӗнӗрен юсаса лартса хутӑмӑр. Пӗрремӗш хут вӑл сакӑр вуннӑмӗш ҫулта. Ну, кайран ачасен ӳнер шкулне те уҫрӑмӑр. Ачасен ӳнер шкулӗнче вӗренсе тухнӑ хальхи вӑхӑтра икҫӗр ытла ача. Вӗсен хальпе преподаватель пулса ӗҫлерӗм. Ҫурчӗ япӑхланса ҫитрӗ. 40 ҫул ларчӗ. 40 ҫул хыҫҫӑн вара район администрацийӗ пулӑшнипе ҫӗнӗ музей туса хутӑмӑр. Унта ун япалисем, пӗр комнатӑна йӑлтӑн япалисем, тӑхӑнмаллисем те пур унта, сӗтелӗсем, пуканӗсем тата художникӗн усӑ курнакан япалисем. Пленэра хутшӑнакансене Патӑрьелсем парнесемпе тав хучӗсем парса чысларӗҫ. Ҫитес ҫул та тӗл пуласса шаннине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Дмитрий Макаров.